Prière du matin pour commencer la journée dans la paix, la gratitude et la guidance divine. Dans Jean chapitre 15, versets 4 à 5, il est dit « Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut porter de fruits par lui-même s'il ne demeure attaché au cep, ainsi vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. » Ce passage nous rappelle l'importance de commencer chaque jour en communion avec Dieu, car c'est en restant unis à lui que nous trouvons notre force et notre direction. Laissons-le guider nos pas aujourd'hui, afin que nous puissions porter du fruit dans toutes nos actions et toutes nos pensées. Mettons-nous en présence du Seigneur et adorons-le. Nous prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, nous venons à toi en ce matin avec un cœur rempli de gratitude et d'humilité. Merci pour le don de la vie, merci pour le souffle que tu nous as renouvelé en ce jour. Nous te louons pour ta fidélité, pour ta présence constante à nos côtés, même dans les moments où nous nous sentons faibles ou éloignés de toi. Nous savons, Seigneur, que chaque jour est un cadeau, une nouvelle opportunité pour grandir dans notre foi, pour aimer plus profondément et pour servir avec humilité. Alors aujourd'hui, avant que nous ne nous précipitions dans les affaires de ce monde, nous voulons consacrer ces premiers instants à te chercher, à écouter ta voix et à te demander ta guidance divine. Père, en ce matin, nous te demandons de guider chacune de nos pensées, de diriger nos cœurs vers la paix et de fortifier notre esprit face aux défis qui se dresseront devant nous. Que cette journée soit remplie de ta lumière et de ta sagesse, et que nous puissions agir en harmonie avec ta volonté parfaite. Nous demandons, Seigneur, que tu nous aides à être conscients de ta présence tout au long de la journée. Dans nos moments de fatigue, que nous trouvions le repos en toi. Dans nos moments de confusion, que ta sagesse soit notre guide. Et dans nos moments de difficulté, que ta force soit notre soutien. Remplis-nous de patience et de sérénité afin que nous puissions affronter cette journée avec un esprit calme et un cœur en paix. Seigneur, en ce jour, nous avons tant de décisions à prendre, tant de responsabilités à assumer, et nous savons que sans toi, nous risquons de nous égarer. Alors, nous t'implorons de nous accorder la concentration nécessaire pour accomplir nos tâches, de nous donner la clarté d'esprit pour discerner ce qui est juste et bon, et de remplir nos cœurs de la sagesse qui vient d'en haut. Comme il est écrit dans Proverbes chapitre 3, versets 5 à 6, « Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. » Seigneur, aujourd'hui, nous choisissons de nous confier entièrement à toi. Nous renonçons à notre propre compréhension limitée. Et nous, te remettons toutes nos préoccupations, nos projets et nos inquiétudes. Nous savons que lorsque nous te confions nos voies, tu promets de rendre notre chemin droit et juste. Que ta sagesse soit notre boussole et que ta main dirige chaque étape que nous entreprendrons. Père céleste, que cette journée soit marquée par l'amour et la paix. Aide-nous à rester humbles dans nos victoires et à apprendre dans nos défaites. Que notre cœur soit rempli d'amour, non seulement pour toi, mais aussi pour nos frères et sœurs que nous croiserons aujourd'hui. Que nous soyons des porteurs de ta paix, de ta bonté et de ta miséricorde. Seigneur, nous t'offrons nos faiblesses, nos peurs et nos doutes. Nous te demandons de remplacer nos craintes par la foi et nos incertitudes par la confiance en ta divine providence. Nous savons que tu es la source de toute paix véritable. Tu es celui qui nous donne la paix, non comme le monde la donne, mais une paix intérieure qui dépasse tout entendement, comme il est dit dans Jean chapitre 14, verset 27. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Seigneur, remplis nos cœurs de cette paix. Que nous soyons ancrés en toi,
même lorsque les tempêtes de la vie grondent autour de nous. Que cette paix que tu nous donnes devienne une source de force intérieure, une force qui nous pousse à aimer, à pardonner et à servir avec humilité. Nous te demandons, Seigneur, de fortifier nos âmes pour que nous puissions affronter les défis de cette journée avec courage et détermination. Aide-nous à ne pas céder à la tentation du découragement, mais à rester fermes dans notre foi, sachant que tu es avec nous à chaque instant. Que ton Esprit Saint nous inspire et nous guide dans toutes nos pensées, paroles et actions. Seigneur, en ce jour, ouvre nos esprits à ta vérité, que nous soyons réceptifs à tes enseignements et prêts à accepter ta correction lorsque nous nous égarons. Aide-nous à grandir dans la sagesse et à discerner ce qui est bon, juste et vrai. Que nous soyons attentifs à ta voix, Seigneur, et que nous apprenions à écouter plus profondément, non seulement avec nos oreilles, mais avec nos cœurs. Accorde-nous également l'humilité de reconnaître que nous ne savons pas tout et que nous avons toujours besoin de ta guidance. Ouvre nos esprits pour que nous puissions apprendre des autres, écouter les conseils et comprendre ce que tu veux nous enseigner à travers eux. Père céleste, alors que nous nous préparons à entrer pleinement dans cette journée, nous te demandons de continuer à nous guider. Que ta lumière éclaire nos pas, que ta paix garde nos cœurs, et que ton amour nous pousse à agir selon ta volonté. Que chaque action, chaque parole et chaque pensée soient en harmonie avec ton plan divin pour nos vies. Nous te remettons cette journée, Seigneur, et nous prions pour qu'elle soit remplie de ta présence. Que ta volonté s'accomplisse en nous et à travers nous. Nous te louons et nous t'adorons, et nous prions en ton nom saint et glorieux, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu, le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Mon âme exalte le Seigneur, exulte mon esprit en Dieu, mon Sauveur. Il s'est penché sur son humble servante. Désormais, tous les âges me diront bienheureuse. Le Puissant fit pour moi des merveilles.
Saint est son nom. Son amour s'étend d'âge en âge sur ceux qui le craignent. Déployant la force de son bras, il disperse les superbes. Il renverse les puissants de leur trône. Il élève les humbles. Il comble de biens les affamés, renvoie les riches les mains vides. Il relève Israël, son serviteur. Il se souvient de son amour, de la promesse faite à nos pères, en faveur d'Abraham et de sa descendance, à jamais. Seigneur, je crois en toi. Je crois que tu es mon Dieu, tout-puissant et tout miséricordieux, créateur de toutes choses visibles et invisibles. Je crois que tu es mon Sauveur, qui par amour pour moi a pris chair et est mort sur la croix pour le pardon de mes péchés. Je crois que tu es l'Esprit Saint, qui habite en moi et me guide vers la vérité. Seigneur, augmente ma foi. Que ma confiance en toi soit sans faille, même dans l'obscurité de la nuit. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Mon Dieu, j'ai un très grand regret de t'avoir offensé, parce que tu es infiniment bon, infiniment aimable, et que le péché te déplaît. Je prends la ferme résolution, avec le secours de ta sainte grâce, de ne plus t'offenser et de faire pénitence. Amen. Seigneur, j'espère en ta miséricorde infinie. Je place en toi mon avenir, sachant que tu es fidèle à tes promesses. Je crois fermement que tu me conduiras à la vie éternelle et que chaque jour de ma vie est entre tes mains. Seigneur, même lorsque les tempêtes de la vie me secouent, aide-moi à espérer en toi avec une confiance inébranlable.
L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois, mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, ils ne sont point frappés comme le reste des hommes. Aussi, l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles, les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours hautains, ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté. Il avale l'eau abondamment et il dit : comment Dieu saurait-il ? Comment le Très-Haut connaîtrait-il quelque chose ? Ainsi sont les méchants. Toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappé. Tous les matins mon châtiment est là. Si je disais « je veux parler comme eux », voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu. Alors, j'ai compris le sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi ? En un instant les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi ? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent de se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel : mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime,
Je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais.